Bizim çobanımız. Çoban mı? Şaban çoban. Sen Şaban'ı biliyor musun? Bilmez. İnek Şaban. İnek şabanı biliriz. Gel horla hadi. Sen bana horluyorsun dedin ama sen de horluyorsun aslında Mehmet Ali. Horla baba. Baba horla horla. Hadi kandıralım horla. Nasıl horluyorsun? Yaptın mıydı? Boğazımızın kaldırdı. Horluyor bak. Yanına gel de bak uyuyor. Efendim horladım, horladım.